Hih i tenna leitung pen kidemna gam hi. Kidemna tawh a kipiangkhia hi a, na hattai kei leh nang hong kikheng mang ding hi lel hi. Na hattai kei leh nang hong kinusia ding hi. Nisim i nuntak nangin i khuasak nang kidem, kidemna mah hi den hi. Kidem, kidem, kidem hi mai hi. Tuni-in nang bang dem a bang hangin dem na hi hiam? Kuate dem na hi hiam? Tua na demna in nang bang phattuamna hong pia hiam? Lungsim siangtho le lungsim hoih tawh dem ding kisam mahmah hi. Hazatna, huatna, elna, enna le enna, hih lungsimte tawh mite i demkhak leh lungnopna kingah khol lo in ah lunggimna vive tawh kinitum thei hi. Tuni-in kuate dem ding hiam? I vengte hiam, i lawmte hiam, i ute hiam, kuate hiam i dem ding? Hih thu i tel theih nangin ah tangthu khat lungngai khawm ni. Nidang lai-in ah khuapi khatah marathon tai kidemna om hi. Tua tai kidemna ah a kihel dingin ah nungak thum in lunglut in ah kihel sawm uh hi. Khatna nungak in ahih leh ama lunggulh pen amah nungkum in marathon khatvei tai khin hi. Marathon a zawhna ah nai 4 sung sitset a tai khit ciangin ah tawl mahmah in ah a marathon tai kidemna a tai pen a man zo hi. Tukum ciangin a tai kik nuam a, ama lunggulh pen ahih leh nai 3 le minute 50 in ah hih a tai kidemna a mong a tun nang cih a lunggulh napi pen ahi hi. A nihna nungaknu in ah a lunggulh pen ahih leh amah pen marathon tai kidemna ah a kidem ngei nai lo khat hi a, tukum a sin nuam ahi hi. Ama i ngimna ah hih marathon tai ah nai 4 sung ka tai a, nai 5 sung ka tai phial zongin a mong dong ka tun zawh nang cih ama ngimna le a lametna lian pen a kiginna hi. A thumna nungaknu ahih leh amah zong marathon khatvei zong a tai ngei hi lo in ah exercise khol lo ahih ciang hih marathon tai ah thalakna in va tai limlim dih ning. A mong dong ka tai zo kei phial zongin a lang teitei va tai sawm ning. Ahih kei leh seh thum suah seh nih teitei va tai sawm ning ci-in ah ama lunggulhna le a hanciamna tua dan hi. A hun a tun ciangin ah mi 100 bang hong kikaikhawm in ah makaite'n phit hong mut in ah hong kipan ta uh hi. Mite tai ziahziah, tai ziahziah in ah a tung teng thalawp ciat uh hi. A tawl khit ciangin ah a tawl pawlkhat khawl a lam gei panin ah ciah kik uh hi. Pawlkhatte tai suak a, nungak khat mah in nai 3 le minute 20 khawng in ah amah a mong hong tung hi. Hat mahmah hi. Dena i lawm teng thum a khatna hong ngah lo uh hi. Ahi zongin a masa nungaknu in ama lunggulh, ama ngimna mah bangin ah nai 3 le minute 50 khawng mah in ah a mong hong tung a, nuam mahmah hi. A khatna bel ngah lo hi. A nihna nungaknu zong hong tai, hong tai in ah tawl mahmah in ah khat veivei khawl nuam hi. Ahi zongin ah hih pen ka ngimna ih ciang ci-in ah hanciam in hong tai suak a, damdam in hong tai in mite nungah minute 20, minute 25 bang khit ciangin ah a mong hong tung hi. Aman zong a khatna ngah tuan lo hi. A thumna nungaknu pen damdam in hong tai in ah amah a tai ngei khol lo ahih mah bangin ah a tawp dong hong tai zo lo hi. Ahi zongin ah ama lametna, ama lunggulh mah bangin ah tai limlim in a marathon tai i seh thum suah seh nih bang tai zo hi. Amah zong a khatna a ngah loh hang lungkim mahmah hi. Hih tangthu i et ciangin hih nungak teng thum in a khatna pahtawina le phatna suh a tuamtuamte ngah het lo uh hi. Ahi zongin amau pen a lung uh dam mahmah a, a lung uh kim mahmah hi. Amau i ngimna le a lunggulhnate uh tung zo uh hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in i nisim nuntakna ah ngimna khat ciat kinei hi. Ei ngimna tawh kituakin a kitai ciat hi a, mi ngimna tawh na tai leh nang gim ding hi teh. Tuni-a i gen nop thu in ahih leh midang tawh kidem kitehkak kei inla, zana nang sangin tuni-ah na ngimna gualzawhna, zana nang sangin tuni-in bang hoihna, bang kilamthakna, bang khantohna nei na hiam ci-in nang beisa le tu laitak nang na kitehkak inla na kidem den in. Midang tengteng dem zawh ding hi lo hi. Ahi zongin a beisa i nuntakna, i thuak haksatna, i guallelhna, i matut zawh lohnate tawh kidemin a beisa sangin kal khat kal nih hanciam zaw ni ngei ci-a tua i lunggulhna i tangtunna in ei le ei kidemin i gualzawhna lianpen hi. Midang a pilsa, a siamsa, a hausate i dem leh kilunggim mahmah ding hi. Ahi zongin a beisa ei hihna tawh kidemin ah ei le ei kitehkak in ah khantohna, lawhcinna la ni. Ei le ei mah kidem ni, midangte demdem kei ni. A hoih lamin ah i nuntakna puahpha ni. Midangte a lawhcingsate, a gualzosate i bat kei leh zong lungkia pah kei ni. A beisa a i nuntakna en kikin i khantohnate ah tha la in i masuan lawptakin mainawt ciat ni. Lungdam.